can even play some voice conversations, meaning they were in contact. You understand me? But this one na person wey be say, once upon a time, this Frank Victor don saga this Precious Meg many, many times. Then I dey ask myself, where is the gallancy? I mean, that gallant, gallant, gallant. Where e dey for Precious Meg body? Where e dey? Where e dey for your body, my lady? Precious Meg, where e dey? I don't know why e be say this Precious Meg, you are just too fond of going back to your vomit. This Precious Meg just too dey fond of 100 face, like the way they call her. 100 face kind of person. Na so you do follow Ekobete, do follow Ekobete. Yes o, she be Ekobete puppy o, she be puppy o, she like am o, she too love Ekobete o, she too love Ekobete o. As of that time, I come dey in shock, like, what? This one na Precious Meg. That time, do video even dey talk and say, hey, oh God, thank God say these people, they no dey go each other house. Therefore, they kpai themselves on a daily basis. Because the pretense just too much. The hypocrisy is just too much on them. This one na Precious Meg wey be say e don call me, follow me come buy product. I know wetin e talk about Ekobete and Lolo. When I come dey see the fakeness of I love Ekobete, I love her, I love Monica, like Monica my sister, Monica my sister. I was like, Jesus, I was shockalized. How can you are saying one thing in the open, secretly is another thing in your heart? What's the point? What's the need of all this pretense? What is it all about? That time I come do video, I come say, hey God, this una pretense, make dem stop am o. Although I no too fear because they no dey go each other house. They no dey go each other house. Even when Precious Meg wan do birthday, Monica no risk am go. Na me Monica come call say, abeg, I go pay your flight ticket. Help me go represent. Na say, eh? For my mind, I say, well, you wan dey do that kind nonsense. Na I say, I'll check ticket because Benin say, no go ba mo anyo peri gwe. I'll check ticket. Na I say, the flight, the transit and all, I can't face those stress. Oh, okay. Because I know how I go help you represent. Me and you no close reach like that, Ekobete. Na I take turn that nonsense down. Because when Ekobete the five person wey wan represent her for Meg party, because Ekobete know say if he go, Oyo, poison fit enter body. Because these people know that they are pretending to themselves. This I love you, I love you. Oh, my paddy, oh, my nene, my sister. They are pretense. Na pretend they know. Precious Meg say, my God, wetin he tell me no important at this time. Make I just ignore that one. You understand? But me see the pretense wey be say, I know wetin Precious Meg tell me about these people. When she come, me with her no be friend, I no know her before, I no send any of them. She come buy market from business, from product, she enter talk. Me, I'm a good listener. I will listen. She talk. When they come, they see the fake love outside, I was like, what is this? Why all this pretense now? I don't understand. What for? Ay, agwa, agwa. You no need to fear. Make us go dey do the vaga nyash now. It don't make sense. What you like, you like. What you hate, you hate. What you dislike, you dislike. It's as simple as ABCD. If you claim you are gallant, you should be able to know what you want and what you don't want. There's no need of pretense at all. Adebiola, I greet you. He say, una good afternoon. Me no believe that evil man. He too dey lie lie. Na every woman open. But this one they come, they use pikin take dey swear on top of the kpekus and the whatever. That one comes, they get me thinking like, what's going on? I know say these people, they lie. Yeah, they dey lie. But what about the evidence and the audios this Frank was playing that I listened to, to some extent? How about that? Eh? How about that? And don't forget, Gina, I greet you. Don't forget, this na Precious Meg wey be say Precious Meg get one dirty character wey dey so obvious and e dey too open to people to notice and people to know, to see in, to just see am in her. She get this kind, she even do it to me. She get this dirty character, this no judgeability, eye service, judgeability kind of character. Notice me kind of. She gets am too much. When I get issue with Disgrace, na so she just see wrong. Go dey do the judgeability. She just see wrong. Now, I don't know wetin happen. I come do video. I come, I don't know why in the midst of the video I dey do, I come whether I mention her name or something like that. She come run call me. This girl, Precious Meg, obviously na 100 face e be. She come run call me. The same Disgrace wey she dey support, wey she go draw near, dey give right wrong. Wey me and Disgrace dey saga each other, dey give right wrong. Oya, oyo. She no, this kind of Precious Meg people. Anybody wey get, wey be like Precious Meg, fear dem, dem worse pass snake. Dem worse pass snake. You no fit get dem for friend, you tell yourself say you get friend. You no fit get dem for brother, you tell say you get brother, or you get dem for sister, say you get. You even get dem for mama, mean say you get mama. Because this kind of people, they can do pepper there, notice me, judgeability, and even betray their own self. Yes. She do am. The time of me and Disgrace matter. She do am. When she see say I mention her, she run call me. Hey, mommy love, you know say you are my sister now. Say, am I old? You and who be sister? Now I say, stop the nonsense you are doing. That's all I know. Stop it. If I face you, you no go like her. That time, I come warn her. Na so she begin explain herself. The same Disgrace wey she dey clap and follow, she still use one or two words take condemn that one in my very ear. While talking to me on phone? This woman, this lady is just kind of, she's just, I don't know. She get problem. She get problem wey she never recognize. Precious Meg get big problem. Something is not right with her. All is not well with this girl. Okay, back to wetin Imole Victory, I see you, my darling. You are welcome. Back to wetin I dey talk. Good afternoon, Bella Tonto. I greet you. I'm not telling you, Bella, I didn't say I believe. I say it's 50-50. If you didn't hear me, don't, please. Okay? Underline that. I say it's 50-50. If you don't know what that means, I can break it down. I say it's 50-50. This guy, he showed me this, he showed me that, he showed me this, he showed me that. As if na woman wey really gallant, wey get dignity. As Frank Victor don saga Precious Meg reach. Precious Meg even supposed to go even cut that kind of a person or dey exchange conversation on WhatsApp or whatsoever, wherever. If na person wey get dignity, like somebody like me, I can't try such nonsense. No way. No way. Do you understand? She no gallant. That words, gallant, I gallant, I gallant. See, empty gallant, na you gallant, Precious Meg. You no gallant nothing. Because gallant people, they look ground, they put leg. They no dey do ziggy, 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 like Oyokohigbo. They zaga, zaga everywhere. Ooh, na Precious Meg. For that side, ooh, na Precious Meg. For that side, you would like to call cheap. Precious Meg like to call cheap attention to herself. Very cheap attention. Very cheap, kekebo attention. She loves to call it to herself. Ooh, na Precious Meg. Ooh, for this side, na Precious Meg. Ooh, for the other side, na Precious Meg. You no dey shame? Whether I don't know what I'll call you. I can't even afford to call you sister, 'cause you are not. Whether I even calling you my lady is somehow kind of disgusting to me. But you no dey shame? Precious Meg, you no get shame? As this Frank Victor don wire you reach, beat you reach, you no gallant anything. People wey gallant, e get their ways different from your own kind of way. You go leave one group, you go run enter another one. Precious May go leave one group. Make I carry comment go as so make I dey see una comment. Thank you. You understand that Bella Tonton. I say it's 50-50 because me, I will be the last person to believe anything 100% on social media, except to give me strong evidence. Strong and concrete evidence. If that evidence is not intact, 100%, I'm the last person that will believe anything on social media, 100%. Yeah. Do you understand? So, what am I trying to say? Precious May dey with Ekobete for years. Dey find way to revenge on wetin that one do, that one take scandalize her life. Do poppy, do poppy, do poppy, do poppy, do poppy. On a ground of one day she go lose guard. One day she go lose guard. I go revenge. I go do her. I go destroy her. She was hoping. And she no know say Monica wey she dey target, that one know say all this their I love you, I love you, na lip, na lips. That one know. Monica, na, e get sense to some extent. E know. Say na targeting. And that one no lose guard. Precious May, people like Precious May, they are very dangerous. Very, very dangerous. Believe it or leave it. They are very, very dangerous. They are kind of people that they will be playing with you and they will be destroying you. You no go know where your problem come from. They go be dey breeze you, they go dey bite you at the same time. You no go understand wetin dey happen to you. You understand? Precious May hope. E dey there o. E do poppy work. E fake am. E do everything. E do judgeability. Follow Monica. Follow for where? When e see am say go no go, come no come, no way to revenge. Na who you see you fit poison. Na who you see you fit do one or two destruction to. Who you no see, how you wan take do am? How you wan take do am? E go hard. She switch from that one. Na so she dey call cheap, cheap attention to herself, wey dey make her name dey rub, rub, not, rub in the mud. Her name is so dirty. Even she herself dey bring down herself by herself in so many ways. How can you call yourself a gallant woman? From one group to another group, from one poppy to another poppy. You dey poppy everywhere. Everywhere don fit beat am zanzana. You see, you no get dignity. Precious May, you no get dignity. Go and work on yourself. You no get dignity. Just let me read history to you now. Ekobete fit beat you, zanzan you, destroy you. You go back to the vomit and you start licking your vomit again. Ewi, wey say name na Enogie, e zanzan you, beat you blue black. When you comot for cage of Ewi, Monica, you enter Ewi own. My brother, my brother, my brother, my brother, my brother, my brother. Only they don go for the third time or the fourth time. You leave Frank Victor wey don beat you for this social media. You run back again, you go and be calling since 2018. And if not be say Frank Victor play her voice, I for not even believe 1%. 1% me, I for not believe. That's why I say it's 50-50. You run back to Frank Victor since 2018. 2018, you don dey do, you don reconcile with Ekobete and whatever, they are cataract. Fine. You see this 100 person they call you, now he really fit on you. Oh, again, many, how many of you count? Ritero beats you, curse your papa, curse your mama, curse everything, curse you. Two color riot children wey you born, curse everything around you. Na there now you dey do F1, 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 dey fun, fun your body. You no get my lady. Oh, I don't even know if I should call you. No, you are not my lady. I'm sorry to say, it's a slip of tongue. My dear, oh, you are not even qualified to be called a dear. No. Ah, what I'll call you now? I don't know if I will call you Precious Meg. Let me call you by your name. You no get dignity. You no get self-worth. You claim to be gallant, but deep down you are not gallant. Because what you do, Ghana people don rush beach their self.